Läheme järgmisena sinna, sest et ma praegu valisin ühe Soundcatcher Gigabloksi, mis on ka teadupärast väga vinge mäng. Ja mina teen siis, kui kõhud on tühjad, ma teen loosi ära siis, kes saab, siis mina teen ära, teen loosi. Ja toidutalongi võidab, keegi inimene siit chatist. Kes see olla võiks? Soogurg on teada. Minut jooksul. Aga teda vist lendas ära. Olemas. Nii, aga Soogurg, ole hea, saada siis palun meil. Ja saadan sulle selle söögitrongi. Aga muidugi saatke pilte, kust mida tellid Soogurg, kindlasti saame ise ka tellida. Ja võite ikka meil saata pilte näiteks, mis on ägedad ujumiskohade, kust tillite. Nii, kupong on ka tellitud. Vot see on hea vana inimeste mängne. Nii, ei tulnud. Siin jah, siit ei tulnud. Nii, värv on vale. Nii, nüüd midagi saab. Siit äkki tuleb. 360. Tuleb. Teil on terve Tartu palgamaa. Soogurg, jah. Soogurg, jah. Nüüd ei tulnud. Zoom Scatter. Kontakt 528, aga see on, meil on üle poole raha alles. Kas me polegi seda mänginud enne kunagi? Mina näen küll esimest korda seda. Päikese püüdi. Vot oleks nüüd olnud. Nii, aga 44... Me peame rahustama, need värvid on ilused. 44 järgklassi prostitust olemas veel. Kes on alles tulnud, siis Super Casino on meie mängupartner ja tänane pakkumine. Tee 10 eurone sisse maksuma kontole ja kasuta bonuskoodi July10. Saad 25 spinni mängus Crown of Valor. Ja siin keskmise plakati peal te näete, ta kogu aeg chatist üleval. See just praegu on ta ees peale passat, et tuleb. Kuule, kas see on see ju? Peger Jonks või see? Starburst? On või? Ongi. On, jah. Aga mis Star... Opa! Oota! Kula! Tavai! Korras! Tavai! Tavai! Aga mis me talle lisaks paneme? No see on mingisugune... Kuule nüüd, kame opa! Jälle kaks sõitine! Võtku suvitav mäng, miks me seda varem mänginud ei ole? Suncatcher. Aga peame talle mingisuguse nime, aga otas tolle, et see pilt ees on niivõrd... Kuulge, Win 403, see tähendab seda, et oksekotid on... on asjakohased ja ka rahabossi summad seal poolt võib ka, muidugi pandke tähele, vaata, ma tundsin midagi et nagu krõbise, ma arvasin, et see kõrva monitor on, aga ma kuulsin neid rattaid, see nagu kappasid mingi kari metsikud obused, siuke ragin oli kõrva. Mängime veel seda natukene ja söök läks juba ära.